إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Parmi bann ibada, ser frer, ki din Islam finn met boukou lanfaz, ki nou pou trouv li dan pilie de Lislam, ki konpoz de sink. Ladan nou pran an dernie, Hajj. Li posib enn dimoun, li pena mwayin, Hajj pa obligatwar lor li. Nou kile, nou vinn avek roza. Li posib enn dimoun li malad, roza pa obligatwar lor li, li tir fidya. Nou kile, nou vinn avek zakat. Li posib enn dimoun zame finn ena lasom ki fer zakat obligatwar lor li. Li pena pou tir zakat. Me selman pena enn mizilman ki kapav dir namaz pa frape lor mwa. Oblize. Li malad, li an bonn sante, li an vwayaz, li dan so lakaz, li zenn, li vie, kouma li ete. Si li enn mizilman, so lespri bon e linn atenn laz piberte, kouma ariv enn ler namaz, namaz la vinn obligatwar lor li. Li gagn pese si ler namaz la inn termine e li pa ankor fer li. E kan nou pe dir li gagn pese, se parmi bann pli gran pese ki vini apre shirk. Se enn ler namaz pase, mo pa'nn fer namaz la. Parmi bann pli gran pese ki ena sa. Donk, dan din Islam, parmi bann lalwa ki vini, se pou protez nou namaz. Kifer? Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, limem li dir nou, premie kiksoz ki nou pou et kestione zour Qiyama, se sa sink namaz la. Si sa bon, pran li bien, bann frer, nou zakat, nou roza, nou hajj, nou lektir Koran, nou sadaqa, tou bonn aksion ki nou fer, lerla pou koumans gete. Fode namaz la bon avan. Kone azordi li malere. Letan ou get mwa, mo fer boukou travay sosial, mo ed konbien dimoun. Letan ou get mwa, mo donn boukou sadaqa, mo depans boukou. Bien, bon, namaz. Fer dwa. Fer dwa. Pena fer dwa. Pena fer dwa. Tou sa bonn aksion ki to fer la, li depann lor sa sink namaz la. Si to fel ladan, to hajj si pa pou konte. To hajj. Parski namaz la vinn avan. Donk, kan nou get ibadat de salat, de namaz, parmi bann kiksoz ki anbelir li, se sa bann azkar ki vini apre kan namaz fini. Sa bann azkar la, ser frer, premie kiksoz ki nou aprann avek li, se li vinn min babil ihsan. Al-ihsan ki vedir, kwa nou ti fer, vedir enn de bann bonn aksion ki vinn anplis de sa ki mo ti bizin fer. Sa ki nou et demande, se namaz. Me, anplis de mo namaz, mo amenn ankor bonn aksion pou mo lir sa bann azkar la. Ki vedir azkar? Derive di mo zikr, ki vedir le rapel. Sa bann azkar, sa bann rapel ki nou lir apre namaz la, kouma nou ti dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amenn li, e bann savan fer nou kone ki se enn de bann mwayin ki iliminn vizaz enn personn, ki fer li gagn plis rekonpans anmemtan ki sa namaz ki li finn fer la. Deziem kiksoz, ser frer, lefe ki li enn azkar ki atase avek enn ibadat, enn fwa ki so ler pase, nou pa pou gagn lokazion pou refer li. Nou pa pou gagn lokazion pou refer li. E trwaziem, Inshallah, kan nou fini aprann li, ou pou trouve li pa pran nou plis ki 5 minit. Plis ki 5 minit. Ofir e amezir ki nou pou pran enn par enn, bann ki finn ena bann hadith direkteman lor zot, nou pou sit bann hadith la, afin ki nou reflesi, komie mo'nn les ale koumsa. Pou fer namaz, nou bizin fer. Pou fer namaz, nou bizin fer. Eski 5 minit boukou dan nou lavi pou nou tire? Pou nou dir, li posib enn zour, enn moman, enn ler, mo prese, mo ena enn travay lakaz, pena personn lakaz, tipti, tousel lakaz. Kwa, arive ena enn rezon. Me selman, on dirait pou mwa sa azkar la, li pena okenn linportans. Enn fwa mo fer mo namaz, mo sorti, mo kapav koze kot motosiklet ziska Esha la. Me eski mo kone ki mo'nn rate? Nou koumanse, ser frer, vedir nou fer li dan enn poket, ou gagn met li dan ou pos kan ou vini, inshallah. Nou fini dir li depi aster la mem. Si ou kone lakaz kot ou ena ankor personn, ena enn de kopi ki'nn reste, get nou'nn gard li lao, ou kapav pran li. Ziska ki sa termine. Ziska ki li termine. Me kouma nou finn dir, enn fwa, inshallah, nou aprann li. Pou azordi, sa ki avek nou, se sa ki dan paz 1. Avan nou vinn avek li, kouma nou dir, se pa zis le resi, on va dir nou lir, me nou bizin konpran ki nou pe fer. Mo fek fini fer namaz, pli gran ibadat ki ena. Kouma mo fini fer pli gran ibadat, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou dir, "O Allah, pardonn mwa." Mo pa'nn fer pese la, mo pa'nn fer pese. Me kouma sa? Parey koumsa mem, si nou get dan Souratul Baqara, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor zour de Arafat, "ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس." Kan to fini avek Arafat, answit diriz twa ver plas kot tou bann dimoun pe dirize, vedir ver Muzdalifa, "واستغفروا الله", demann Allah pardon. Arafat, pena okenn zour ki Allah subhanahu wa ta'ala liber depi dife lanfer le nomb de personn ki li libere kouma zour Arafat. Malgre sa, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, kouma to fini avek Arafat, demann Allah pardon. Mwa, mo finn gagn linpresion demann Allah pardon, se zis kan mo fer pese. Me non. Ser frer, nou fek fini fer Magrib la. Kisannla ankor rapel ki imam ti dir premie rakat? Pa reponn zot. Pankor gagn 15 minit la. Premie rakat ki li'nn lir? An tou ka, letan ki mo pran pou mwa al mazine, li'nn lir soura Kafiroun la, la. Si donn mwa, poz mwa kestion la dan 30 minit, la mo bliye net mem la. Mazinn dan deziem rakat, kan nou ti dan sizda. Wi, ki'nn arive? Ki nou'nn lir? Ou dir, "Subhana rabbiyal a'la." Me selman, eski mo lespri ti la, mo leker ti la? Gete nou enn insan nou. Kouma nou debout, Allahu Akbar, lespri la ki arive. Pou koriz bann mankman ki ena dan nou bonn aksion. Se pou sa ki kouma nou fini, nou dir, "O Allah, o Allah, pardonn mwa." Pardonn mwa de kwa? Pardonn mwa de bann mankman ki mo ena dan mo bonn aksion. Kifer kan nou gard roza, lavey Eid, lanwit de Eid, avan nou al fer namaz Eid, nou tir zakatul fitr? Nou pirifie kwa la? Nou pirifie sa bann mankman ki finn ena dan nou roza. Vedir, premie kiksoz, kouma mo fini fer salam, mo al rekonet, o Allah, ena mankman dan sa namaz la. Ou trouve ki apel enn serviter? Enn serviter, mem li fer bon divan so met, li ankor pe bizin kourb li, wi, non? Sa fer nou vinn enn serviter, frer. Pa mo fini fer namaz, mo fini fer magrib, to pa'nn fer twa. Non, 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 mo magrib ki mo'nn fer la, me ena mankman ladan, mo pa kapav koz twa la. Mo pa kapav koz twa la. Lakoz sa, kouma mo fini fer magrib, premie kiksoz ki mo demann Allah, "O Allah, pardonn mwa, o Allah. Pardonn mwa." A se moman la ki bann bonn aksion ki nou'nn fer, Allah subhanahu wa ta'ala anlev sa bann mankman la ladan. Kone sa se prinsip Allah sa. Ou le pran li dan enn lot lexanp. Demin kapav ou pe fer enn bonn aksion. Dan landrwa, dan lakaz, dan fami, ou anvi invit zot tou enn manze, fer enn ti kozri, on dire rapel zot. Pou ena enn ladan pou koze, wi, non? Sa, li bizin enn bi deryer la, la. Krwar mwa, dir twa. E ou tann sa, e ou ti anvi zis fer enn manze. Ou dir, non, pa santi ou. Ou kone ki fer? Parski dan sa bonn aksion ki ou anvi reyni ou fami la, ti ena enn ti mankman ladan. Allah fer sa dimoun la koze, pou ou pran pasians dan ou bonn aksion, pou konplet sa mankman ki ou ena la. Lakoz ena bann makadam dan bonn aksion. Bann makadam vini dan bann bonn aksion pou koriz nou bann, parski kan ou lintansion sinser, Allah pou ed ou li, Allah pou aksepte li, me Allah aksepte zis sa ki bon. Donk, pou fer li vinn bon, li fer bann leres pik pik ou, ou pran pasians, la li vinn bon aster, Allah aksepte li. Sa namaz magrib ki nou fek fer la, ena konbien mankman ladan, frer? E Allah subhanahu wa ta'ala, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba." Allah li bon, li aksepte zis bon kiksoz. Donk, pou sa magrib la vinn bon, demann pardon kouma ou fini. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Lakoz sa nou fer istighfar. Pa zis dir astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Nou dir astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Fodre vreman mo pe rekonet sa namaz ki mo'nn fer la ena mankman ladan, wi, non? Mo vinn pli inb. Mo sorti, mo pa gagn tan gete ki sa pa'nn fer namaz, parski mwa, mo kone ena mankman, mo bizin demann Allah pardon kouma mo'nn fini. Pou mo konplet li aster, get ki dwa ki vinn apre. Allahumma anta salam wa minka salam. Nou'nn aprann literalman as-salam vedir lape. Li vre. Me selman pou enn kikenn anpe, vizionn enn plas anpe, ki pena ladan? Pena problem, pena traka, pena lager, pena kiksoz ki fatig li. Vedir tou sa bann ki nou'nn site la la, samem ki nou dir bann mankman. Fodre anlev tou sa bann mankman la pou mo santi mwa anpe. Kifer aswar li pa dormi? Ena enn ti problem so lakaz, ena enn ti problem so bann zanfan, ena enn ti problem finans, bann problem, problem. Negatif sa, wi, non? Negatif sa. Li anlev mo lape, wi, non? Me si pena tou sa la, li pa malad, li pena okenn problem, li res anpe. Kifer nou dir, Allahumma anta salam? O Allah, se twa as-salam, se twa anpe? Non. O Allah, se twa ki lwin, salamatu minal uyub, se twa ki lwin avek tou bann mankman ki ena. Frer, kifer nou dir Subhanallah? Nou pe dir, O Allah, to san defo. Si zis Allah ki san defo, mo bizin ena defo, wi, non? O Allah, parmi bann defo ki mo ena, sa namaz ki mo fek fer la, ena mankman ladan. Parski zis twa ki san defo. Zis twa ki san defo. Fodre sa ler la mo rekonet ena enn sel ki san defo. Lakoz sa, kan mo fini demann li pardon, ok, kifer to'nn demann li pardon? Parski mo pe kontign, Allahumma anta salam. O Allah, be se twa ki pena mankman. Mo anvi amelior mo namaz, wa minka salam. Fodre twa to anlev mankman depi mwa. Mem mo fini fer namaz, mo ankor pe montre mwa mo bizin li, wi, non? Mo ankor pe montre mwa mo bizin li, frer. Lakoz sa nou lir sa. Se pa, O Allah, to lape, depi twa lape, lape ki pou vinn fer la? Pena lager, pena nanye la. Mo pe bizin lape depi bann mankman, depi bann erer pou perfeksionn mo namaz. Lakoz sa mo dir sa. E dwa la li termine par nou dir, Tabarakta. Baraka. Tabarakta, e twa to beni. To beni dan kwa? Fodre nou konpran benediksion. Vedir benediksion, enn kiksoz ki touletan, mem li donn enn tigit, li pou profit boukou. Tabarakta, me twa to beni twa. Vedir to donn mwa zis enn ti koreksion. Mo namaz pou vinn zoli, wi non? La koumsa mo rod so barakat. Mo pa rod boukou kas. Mo pa rod boukou manze. Mo pa rod boukou letan. Ki to rode? Mo rod barakat dan mo kas. Mo rod barakat dan mo manze. Mo rod barakat dan mo letan. Si mo'nn gagn barakat ladan, pena pli ere ki mwa, frer. Lakoz sa, dan din Islam ki ansegn nou pou dir nou frer kan nou zwenn li, "Assalamu alaykum wa rahmatullahi", nou demann barakat pou li. Nou demann barakat pou li. Parski si li gagn barakat, sa kiksoz ki ena tigit la pou profit li, wi non? Imazinn nou pou enn namaz ki nou fer, Allah met barakat ladan. Tou rekonpans ki ena li donn nou dan dunya, dan axirat. Ki pwa sa pou fer dan nou balans zour Qiyama? Enn namaz, frer. Enn namaz. Lakoz sa, nou pou bizin rekonet devan Allah subhanahu wa ta'ala, pa bizin gran, gran kiksoz sa. Bizin ti, ti bonn aksion, me selman sinser. Tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Al-Jalal vedir enn kikenn ki ot. Jalala vedir li mazestie. Limem, kouma nou dir la, limem bos. Ayla, limem bos. Be kan limem bos, nou bizin li, wi non? Me anmemtan, nou dir li, wal ikram, karim, to zenere, wi non? Vedir sa ki mo pe demann twa la, pa kout twa nanye, to donn mwa sa twa. Sa koreksion ki mo pe rode la la, si Allah anvi donn tou dimoun lor later, sa diminn kiksoz dan sa ki Allah ena? Li pa pou diminn nanye, frer. Li pa pou diminn nanye. Sa se de premie dua. Kouma nou dir, apartir de la, mem ou ti deza kone, alhamdulillah, me selman nou koumans met li an pratik, kan namaz fini, mo pa pou leve tank mo pa lir sa aster. E dernie kiksoz ki nou aprann pou azordi, si demin, inshallah, nou fer imam, pa neseser, kan demin dan nou lakaz, li bon nou kone ant sa de la ki regleman ki atase. Ki regleman ki atase antan ki enn imam, kan mo fini fer assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, mo bizin kontign get qibla. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam. Tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Answit, mo vire, mo get mo bann mousalli. Mo bizin fini lir li dan direksion qibla, mwa, antan ki enn imam. Answit, mo vire, mo get mo mousalli. Si mo pa pou vire, omwin mo sanz mo pozision. Ki linportans ena, li dan sunna di Profet sallallahu alayhi wa sallam, mwa, antan ki enn mousalli, mo pa bouze osi lontan ki mo imam pa bouze. E tousala atase ek nou namaz. Enn beadab anver imam. Imam fini fer salam, mo pe leve, mo pe al touzour, mwa. Non. To atann, imam bizin bouze avan. Imam, swa li bouze, li vir laba, oubien li vir isi. Swa li vire konpletman, li get so bann mousalli, swa li net bouz isi, li kontign get qibla. Swa li net bouz enn tigit dan so gos, oubien dan so drwat, me selman li pa res anplas. Li malere selman si imam mem pa konn sa lalwa la. Donk, tank li res anplas, ki pou ariv mousalli pa deryer? Bannla pou bizin atann li aster. Bannla pou bizin atann li. Minimem ki li lir, se li lir sa de dua la. Anplis de sa, kestion lor zot aster. Pa gat nou lindi la. Ki lalwa ankor ki atase avek sa de dua la aster? Zot pa kone, zot res ar mwa la. Pardon? Wi, bon, imam, alhamdulillah, inn reponn, linn esey sap zot, me li pa'nn pey kosion. Imam inn dir bizin lir li for. Ofet, pa lir for, on dire, me selman enn tipe lavwa bizin sorti. Non, imam, sorry. Se dan bann ayyam tashriq, dan bann zour de Hajj. Kouma, kan nou lir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Kan nou lir sa, nou gagn labitid, kouma namaz fini, nou lir sa deswit, wi, non? Li pa vinn la, ha? Fodre nou fini lir nou astaghfirullah, astaghfirullah. Parski sa ki vinn avan. Nou lir nou Allahumma antas salam. A se moman la, kan imam vire, lerla ki ou lir ou bann takbir, e a se moman la, ou kontign ou bann tasbih. Donk sa, sa ki ti avek nou pou azordi, ser frer, e inshallah, lot semenn, sorry, vandredi, nou kontign avek deziem, trwaziem dua, inshallah. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.